Bujuk buneng dah. Malah bini cemberut bae. Belum punya baju lebaran, bocah udah celeng, belum punya sepatu baru. Aduh deh. Assalamualaikum, Bos. Bos, maaf ganggu ini. Saya mau nanya. Kira-kira THR kapan ini mau dikasihin THR? Kapan turunnya THR, Bos? Sabar. Dah, Bos, kalau bicara sabar mah saya udah sabar banget ini. Cuman kan bini saya sama anak saya udah kagak sabaran. Pengen banget beli baju lebaran sama sepatu lebaran. Anak saya tuh udah celeng. Teman-temannya udah pada beli. Ya malum bocah mah kagak ngerti. Ya kapan, Bos, kira-kira THR ini mau dikasihin? Kalau emang ada mah kasihin dong, Bos. Ya begini dah. Kira-kira ini saya ambil ke rumah apa gimana? Kalau bisa sama THR saya sama gajian saya, Bos, sekalian. Ya udah kalau begitu mah saya ke rumah si Bos dah. Saya bawa anak saya sama bini saya biar sekalian ntar saya langsung bawa ke pasar buat sekalian beli baju baru apa sepatu baru buat anak saya sama bini saya, Bos. Iya, Bos, makasih, Bos ya. Iya, Bos, ya. Assalamualaikum.